N-nyɛ Banvumlana. Nyɛ Banvumlana nyɛ ninkurugu shɛm, to Saɣinda Naa bia m-bala nam maa zuɣu. Amaa di chɛ ka na lahi jibisi Banvumlana first born ni tooi kpɛm Saɣinda Naa. Bee ko miri o nyɛ sala lan yinsi. Amaa nam maa, Saɣinda Naa ni, Banvumlana ni chɛ ka Saɣinda Naa kani n-tooi nam maa jilima. Domi nam maa a gba a nya Banvumlana bia n-nyɛ Lamashana. Ma Lamashana na yili sambani ka ti ʒiya ŋɔ. To nam puuni Banvumlana gba bia m-bala. A nya bɛ zaa yi laɣim yooi naa bihi m-bala. Yaa naa mi bihi nyɛ yoonaanim ti tabili Miɛŋnaa ni Karinaanim zaa. Dagbaŋ maa ni piɛ n-doya shɛm m-bala, din chɛ ka ladabsi mini jilima beni. Chief. Din gabi ti luɣ shɛli polo pam maa nyɛmi, ti bi tooi kana ti woligi Dagbaŋ mini nam. So di zoomi ka shɛba mi la bi yɛli ni Dagbaŋ nam yɛtɔɣa m-bala. Kamani di yi ti n suhu noli ka ŋme ni puhi Lamashɛɣu nayili zuɣu ni, dama ti ʒini Lamashɛɣu nayili sambani ni, ka ŋme ni puhi Banvum nayili zuɣu ni, ti ni ŋme ni puhi Saɣimari nayili zuɣu ni, Zuɣu nayili zuɣu ni, Vɔɣu nayili zuɣu ni, ti ni ŋme ni puhi, ka kahi tiŋ ŋɔ gba kuli Naa Bakpɛm yooi Naa yiŋa, ti ni ŋme ni puhi, ka ŋme ni puhi Naa Bakpɛm kari Naa Miɛŋgbaŋ la nyaŋ zuɣu maa ni gba ti bi niŋ ti bi niŋ jilima n-kahi ti ni ŋme ni puhi. N-tiɛha tindaannima n-daa puhi su Dagbaŋ ka Yaa Nabihi ti deei tindani kam ŋun ʒi daboli zuɣu ti niŋdi o gaafara ka ya bɛ ni puhi ti shɛli maa ka ti yɛn yɛli. Di tooi zoomi pam ka a wumda kaya ni taɣadanim beni, Dagbaŋ lunnanim zaa. Ti yab Namo Naa n-ti a Dagbaŋ lunna yaa naa ku tooi mali binshɛɣu ka a gba mali li. N di yɛli kaman ya bi boli ni a yaba Sakuɣu Naa ka bɛ yɛri maa, ka a di chɛ ka ti viili biɛla. Ŋɔ maa gba zaa, a ni yi bi ti kuli ni naa, tɔ yaa naa yɛtɔɣa ka bɛ yɛri maa. So pa naa Dagbaŋ yaa naa ko n-nyɛ naa. A nya ni maa bɔhimbu ni beni ka vinyɛɣili beni, di chɛmi ka ti bi tooi bɔhim pam. Amaa ka lee bɔri ni ti yɛri pam nimani ka ʒiri ŋmari maa. Dama bɛ bɔha 1 plus 1 nyɛla 2, di ko ka a mi. So bɛ ti bɔhiri 2 plus 2, a zanimi maa ka yɛli man bi mi maa, to a pa bɔri ni a force. Dama bɛ ni pun kpahi nuu ti a tuuli la, a ni nyamiya. To lahi nyɛ ti Dagbaŋ yɛtɔɣa ŋɔ, di ŋmanila zara zara. A yi yɛrina ti paai luɣ shɛli polo a ni ʒi, di zo vi ku yɛli ŋɔ maa ŋuna n-ʒi. Baŋdi so daa sabi buku Isaac Kwasi Prah n-yɛli ni Dagbaŋ bi yi dɔɣi bia ni o nya doo ni daba ata dali ka bɛ niŋdi suuna ni o mi nya paɣa ni daba anahi ka n daa nya buku maa yihi m-bi saɣi ka yihi o namba kooli o ka o ni Dagbaŋ so n-yɛl o lala maa. Di so o daa gbubi m maa. O daa gbubi o. O ʒi o mi bi yɛli ni o ʒi o. Ashee Dagbamba ti ni doo. O nya doo daba ata ka ti niŋ suuna. Ni paɣa mi daba anahi. Daba anahi. Ka ni Dagbani n-yɛl o lala. Accra Nordness. Aw. O ni tooi kana yaŋ o gba nti barim. Ka o mi o yiŋa, o bi mi yuun shɛli o ni kana Tamale. O ni nyɛ Dagbani maa zuɣu ka o yɛl o la, ka o sabi niŋ buku ni zaŋ ti JSS 3 bihi ni bɛ sabi exams. Naming ceremony n-daa nyɛ li. Di daa nyɛla naming system and naming ceremonies. Ka a karim yi di zuɣu? Ka yɛn bi saɣi ka la zaŋ chaŋ ti paai ti ba ti yaba Lɔya Ibrahim Mahama. Ka o daa pahi ma baŋsim ka yɛn niŋ call ŋɔ ni ka lahi nya ni bi saɣi. M daa zaŋ bɔhi n yaba n nya n chani nya buku shɛm yi ni nya baŋdi bi sabiri kundunima a saɣi ti ka o wula ka n karim wuhi ka o wui n zaŋ yɛn kpɛhi ti la yɔɣu maa ʒiri ka o ŋma. O gabi ti naai. Ka n kuli ti call ka o yɛli yaba ni ti chɛ o ta n Dagbani n Dagbani daa yɛl o li maa ka Lɔya Ibrahim daa yɛli o ni o yihi n laa din ku beni maa ni ka pahi la ni o suui buku muni maa zaa. So talihiri daa chaŋ ti taɣi lala peejinim maa bahi. N je lala. Ɛɛh ka di naan zani.